Maranata, Señor ta biniendo, nuebe di mart, Un konosementu mas mihó di Dios. I esaki ta bida eterno, ku nan por konosé bo, e úniko Dios berdadero, i Jesucristo, kende bo a manda. Juan diesshete, versíkulo tres. Solamente dor di konosé Dios akibou, nos por prepará pa enkontrá kuné na su binida. Pero mayoria di esnan ku ta profesá di kere den Cristo no konosé Dios. Nan tin solamente un religion superfisial. Nan no ta stima Dios, nan no ta studia su karakter. P'esei, nan no sa kon pa konfia, kon pa mira i kon pa biba. Nan no sa kiko amor trankilisante ta òf kiko e ta nifiká pa kana pa medio di fe. Nan ta faya di komprondé ku e ta nan deber pa risibí, pa asina nan por enrekesé otronan. E sabiduria di mundu no konosé Dios. Hopi a papia ku elokuensia tokante di dje, pero nan rasonamentu no ta hiba ningun hende mas serka di Dios, pasobra nan mes no tin un konekshon vital kuné. Profesando nan mes di ta sabí, nan a bira bobo. Nan konosementu di Dios ta imperfekto. Nos no por diskubrí Dios dor di buskamentu, pero El a revelá Su mes den Su Yu, kende ta e resplandor di e Tata Su gloria i e refleho imágen di Su persona. Si nos ta deseá un konosementu di Dios, nos mester ta manera Kristu, bibando un bida puru pa medio di fe den Kristu komo un Salbador personal ku lo hiba na e kreyente un komprendementu mas kla i haltu di Dios. Kristu ta un revelashon perfekto di Dios. E ta bisa, Ningun hende no a mira Dios nunka. E Yu unigénito, kende ta den skochi di e Tata, ta E a hasié konosí. Juan un, versíkulo diesocho. Solamente dor di konosé Kristu nos por konosé Dios. I segun ku nos ta kontemplá Kristu, nos lo wòrdu transformá den Su imágen i wòrdu prepará pa kontra kuné na Su binida. Awor aki ta e tempu pa prepará p'e binida di nos Señor. E preparashon pa enkontrá kuné no por wòrdu alkansá den un solo momentu. Promé ku e sena soleme ei, mester tin un wardamentu i vigilansia kombiná huntu ku trabou ferviente. Di e manera ei, Dios su yunan ta glorifik'é. Durante di e senanan drùk di bida, nan bosnan lo wòrdu tendé ta papia palabranan di enkurashamentu, speransa i fe. Tur loke ku nan tin i tur loke ku nan ta, ta konsagrá na e Maestro su servisio. Di e manera aki, nan ta prepará pa kontra ku nan Señor. I ora ku e bini, nan lo bisa ku alegria, Mira, esaki ta nos Dios, riba kende nos a spera, i e lo salba nos! Laga nos regosihá i sea kontentu den su salbashon. Isaías bintisinku, versíkulo nuebe.